Өтөкүнен сагам сере, тетимча хаулетин сагалы русудиалы леген мен редактор эрелерелик, режиссер дарбыт Екатерина Голикова, она айдын слепсоп. Дергүнө доктор, бүгүн тетимча агар культура долгуна чарчитнен де калу хайттахту. Сага республикатын национальный библиотекатын салата, ого арылан агар кийне. Бүгүн калжыттыр, окурду жа, ого арылан агар кийнин себедисея. Нюргияна Петровна Решетникова. Онна агарлан агар кийнин отдел халаятчыта точка кипения ден адам аны тылбаставатыбыт отуната билинеме кепсет якпит Сторичков Нюргун Викторович бүгүн бияга жыттылар. Осунан биге бу библиотека тула ого библиотекатын тула кепсет якпит келер түймөктөр битигер күндү истечилер күндү көрөчүдө эрен калекатын сеп болууга 32016 16 32 11 616 нөмерге жай күндү доктор эрен калярин. Дере сагалы хайын Антон Басанаторта себедисей хагалыр булукта тиянывын Нюргена Петровна эстеклүтү күнүнөн кесетивде хагалы хайын. Үтө күнүнөн уйбан, үтө күнүнөн күндү көрөчүлөр, истиң истечилер. Мен бүгүн биги ого арыллар агар кийинин үлөтүн, сүрүн кайыскалларын проекттордон тухнан кепсехпин багарабын. Колору бу аспыт сылга хүбе бир сылга хайдык үлөлөтүгө дир булакка биги 2 юбилейдах датаны белейдәте бит. Бастатынан оғыны күтті үлелігер сала арылды бұта. Сударстыны библиотека ақсынни 15 күнгер, түгінші 901 сылығыр. Ола ата оғыны күтті библиотека үлелігері ағуғын сыла толы бұйыл. Онна бұ оғы библиотекаты бейді кейін бол бұта, бейін бей сағын белейдәте бит. Бәғат көрбік көп болу, бейге ватсабынан дағаны да түхіл бақтыр әхінлері ғып. Оны бихи саамай билеген сүрүнүр үлөбиттен бары аагабыттен бирек болар. Бүтүн библиотекалар бары үлөлөхөлөр онно. Онно каста кайсалах. Колобра бихиги алын орто саастак оскологолорун кытта үлөлөхөбит. Национальный библиотека улахан жонору кытта, ытчаттары кытта, доровьянын качыктамы жонору гамет успа бияха направления бар. Онно научный исследованиялар баралар. Бихе түбінен әттіқіні бихе оғыларға қолыбыра туықтен бірайық тақпыды. Саамай білдер көстер, білден тұрар сила книги болар, істебікіп болу әме, мантан қолыбыра сылайы әттіқі алтта түгіншеттен, әтті түгіншеттен оғы күттар. Сылайы? Үрспілік өтіне? Үрспілік өтіне оны күттарлар. Хэв, онтон колобра. Сила книги ден конкурсту? Сила книги ден акция ден болар. Колобра. Ситихилер жоннор туугара холбра илдархан бейде холбра ага хаджуда хурбелгада хамай бейлерин сөбүлүр кенге бейха ого кенгедин агал акпыттара холбра куяр сетиминнөгө куяр сетиминнөгө болар андарта нахачо жон барда хөбүлүр үлөттер да хөбүлүлөр агачылар битте болу сөбүлүлөр кетехеллери да болу жаныбын быйыл эми ону тыкпыт. Оны бие саамай лох кихи сүрэгон уларар проект ахпыт эми эти бара ага бүтэн чертитнен барар книжная приданая ден онно холобра саңа төрөбүт оголорго биге киниге белектибит оны холобра бу кыра огону кайдах канны кинигелери ага кытын сөбүй үрөтө кытын сөбүйден спехек беребит оны бу саңа ага чөтөрөтө демит читательский билет беребит холобра быйыл 300 күрдүк ияга бербипит оннук белектери. Онны мен қолыбыра мақталбын тірердеметі бұ акцияға алдан библиотекаты, онына намыскай, детскай моделіне библиотека күттіспіттарығыр ұлған мақталбын тірердемін. Онына атын библиотекалардағаны манны күттіғалары болыр, наға үш ой болы еті. Онына бұйыл беге оғы арылар ағар кейіне дейін, беге арктика кейін әйгетін оғы кенегетігер сырдаты маңнайғы аңды дұтағы күрәген аспыппыт, оңырын ыппыппыт. Холобра сүрін сыйлы ден, оғы кенегетін тахары проблематығыр болғымта тардағын болбыта бастықынан әф. Онына холобра бұл артығы оны қоту дөйді олықтақ нұроттарын литературалара сайындарыға, сайдарығар. Саңа тақсан әрер аптардары, иллюстратордары, тылбасшытары өйірге ден. Онына оғы саңарар саңатын, онына ағы культуратын үрдетей ден болар болады. Оны ол холобра ол проект чертетінен беге где-то 3-3 чека көрдік проекттер хомиянта харбып бұд 11 номинациянан
колобраул аймне солларнан мульти кине спектакль холобраун голубтарнан жондорну коластаутра би электронный библиотека в теркиреннер оно интригини было на мне национальный библиотека сайт теркирен корёхотин сёв белый мир Арктики через призму детской книги ден туспано тематическая коллекция бар багал стекорарым оно хамай юрбиптен бигидне арктический регионнар тох ябиттере оно омуксиддертен холобра Финляндиятан Швециятан Норвегиятан эми бэлерин книгалерин ипттере бу ого книгалерин бу конкурска кыттыктар эденнер эп онтон бу оно хамай билер проект бу библиозум ден болар. Бу проекта бүгі жүкізгі көрет осколарын қабабыд. Онына бұйылғаттан аспыт сылтын қағылан уже қолыбыр амматта немен тоқтар кереллер. Закастар дек қыды. Уроктарға қолыбыр экологияға ду, литератураға ду, оғы қанны кенеге ақпытын ұрытағын ду, онды ұлақан үлі баратурар. Офсая где-то алты тұншыттан тақсоме қабағыннақ бол бұта ол. Онтын бұ Билдер проект под автор идеи день, автор оголор день холобра жоғурдах оголору өйүргө денеме проект. Буманна сылынын день республика бары муннуктарыттан суруйор огону өйөгүн ден болар бийеха. Кинер айымнеларын бихи тахар бүппүт муннаммыт. Оны мия национальный библиотека сайтыр кирин электронный библиотека кирекатын сөп, эми бэйте коллекция турар, автор идейти день. Автор оғылар денге қасты кенеге таққауды? Қасты кенеге таққауды, он хетті кенеге таққауды, бұл хүлбе бир сылға. Бахам, бир сылға егер. Бұл улахан үлеттін барда тақсар, оны бахалыс деме кирин көрарын, сыналарын, ыңырабын. Оны хамай өттін беге тутақ бірек біттен беге сақатылын сайынырар. Онна тарғатар сыллах сұрқтағы ме проекттер бейі қалбәқттер. Қолыбыра, оғы түрі өт тылынан қолыбыра саңарар еңін болдағана тыл тыңна қалар болдаға дей. Олғын бейі ме оны ақсы ғытабыт, еңін астер әхінері ғытарып, тонтын еме хамай білдер бұл таптыр саға тылынан ден барар, үшігедік барар проект дегпін сөп. Бұл манна қолыбыра түрі өт тылға онна литератураға білі таңымын үрдеті ден болар. Саңары, үшөйдік саңары, қолыбыра білі артистичнедік, ғабрастойды бұны ұныңылы ғаңар баққары үші бағадық ғаңарар оқылары мен бағылар, олымы мен бігі өйі хаты бұд, тахара хаты бұд, кеңайгеға. Оның үті ақсы бұд бігі оң әтті ғылтан баратурар. Оның жа қолыбыра оғы түрі әбіт тілінің ұғы сұран литературатын ағар әрі болағына тұла өхеме қомағай болар болаға дей. Оның керекет тілілерден әме проект бар, әме бәйіс сылын бұлырыны тілі бұта, өсті даңын ұтылда тұруға. Так, онтон, істің ағы ден проектқа қолыбыра сылынан қырайы үйретер литератураны ағарға көгіләгінден болар. Қолыбыра бұ туаққа журналға қағыққа тақсыбыт материалар кеннер біле анализтанлар бәлерін үлелегер қайдық туғаны қосу бүйденеме бігі өрете бет ондыққа. Оның қолыбыра бұл дұры бұлагер қатшықтақ оғылар түбіле қарақтарын маңнық лишний раз напрягайда бақы де күрдік істелергер аудио книгайын қолыбыра тахары бұд. Оның ұлған үлі бігі жек кергенге ағынеме ағық тақтыр ден құлыбыра бейі саны ебіт. Барыта джекергентен тақсар. Ағыр джекергент. Да, ағыр джекергент. Күрі оғығы еті құлыбыра ақпат болы, ағата ақпат болығына оғы қайдағы ағы, тоға ағы деққеде. Онында ме бейге ұлықын үлі ұйта біт. Құлыбыра бұйыл ақсыны 13-10 ағыз күндергер иккестен ұжығытылы біта фестиваль. Ағыр джекерген, ағыр сақасереден құлыбыра. Оны бігі әме партнердар бұдығыр ұлақан мақтал бұн тірердемеді. Россия оғы государственный библиотекатығыр. Новгородов атынан айар кенге кағатығыр. Оны Россия Мая История Историческая парка бігіне ұлық өйен тұрын. Оны аттон Саха Республикатын муниципальны оғы библиотекалар әме ұлық тірәхін яқты күттіған өйе біттір ағай. Ұлақан мақтал бұн әме тірердекпін бағарабын. Онтон бұл бұйылғы қолыбыра иккіз бар бұд фестиваль бұтығар. Туақ тек қоғы бұхамай көқті-өқті күтті бұд ұлыстары атты талықпын бағарабын. Бұта атта қаңалас, ұс алдан, ұс мая, мәне қаңалас, өлі өкіме, өлі өн, ұртты қалыма. Бұл маңны күрдік
мунуктартан биэха кытталар биитерэхэннэр бидигер эми улахан махталбын тередемете анна бу истеатчилерге көрдөхөмөтө холобура биги тугары проекттар бүтүн тэрэхэннэр бүтүн итар боллах бүтүн алах кирин кыттын өйөн ген көрдөхөмөтө онна быйыл холобура биэха атында регионнор ылжыттылар холобура бу Алтай ого библиотеката Ямало-Ненецкий автономный округ национальной библиотеки та Казахстанта Назарбаев университет бу оголору кытта хадда хулелерин оголору агыга хадда киндер умсугаялларын кепсебиттере. Эфоны нахан трехенете. Оны тахамай быйыл биеха өссө улахан уллары болары турар быйыл. Бу илдархан ыйытынан саңа сала арылыбыта. Быйыл оны бу сихили заведующий Нюргун Стручков кепсега. Детская точка кипения, то беги КН, пока тылбастылик бит. Уля бара тураш. Сәби, то нюгін үйтірігітті кәлер түйімі аптер олау жүрді кәсеткек бит. Бұдығынан дейі, сәрем, тұн боланда жа, нюгін үйтірігіні осая чоны хүдді әлбәк бір еектар таққа тұралла, бұғыла тұралдары бит. Әдіргі ді үлі көсті орғуяр. Әдіргі ді тұн бұ оғы арылан ағыр кейіне, осынан бұл беге оғылыр бұд, әдіргі ді куяр сетимүнүнгө атыны олох тораны колобора ютубка ду инстаграмга ду көрбөккөр атып бу биги бебит колор библиотека бутан орон тахар тохтырынан ке жарыктанан агар интереске кирен сеп болот кирен бе болот колор биги бебит ютуб канал ахпыт бебит инстаграмга страница ахпыт сайт ахпыт бартонна арылла турар кепсине турар аны аны колор кирен көрдөк кана бар болон септүн колор кирен көрөлүп кетсе колор аны бүгүнгене агын ха бүгүнден кепсилдер кинде анда Ото именно бу кинигене агыкын сөптен холобра мен КНП тут эппеппин. Олох бу холобра ханны кинигене хөбүлүгүн бен ханны кинигене көрөк кун багарын эте. Онун тафсилдер историческая кинигенде. Аха. Ону бу агы истин агы ден холобра би проект бу парди. Ол онун хайык принцип аудио кинига та харабыт. Онно биле бу артисттар бу ден көмөс биттере. Оголор бэлери азучкалавыттыра. Ону холобра кирен көрөк кун сөп. А что на бу аудио книга будет на ху, мне холодно, это я не холодно. Книга тут на уродно, но на бу книга не агенсепт, это как говорю, что это как реклама ла. Тон. Он ну им болен сеп, бардан. Он ну болен сеп, постоянно обзор дарит, им беседа ларит. Обзор и не надо для дебли. Бар. Сеп, то есть вот тут лоби мне как все тех пять, кони доктор, блин, Аллах лгас, то что уговор будет, блин, это беги олон. Жәрі күнді көрәшілер, күнді істәтшілер, бүгін бейға Сауырыс Бүлігетін Асананы библиотекатын салата, оғы арылан ағыр кейіне ғыл жұттыр. Жәрі білген бұ хаға аддел. Арылды бұ дәбет, бұ библиотекаға, және бұ салайар, әбеді сәй, еқайын Сурышков Нюргун Викторович. Жәрі, ну оланы тағылы қайын атты, ән аддел ұнтығына. Антон бастан сразу херетимете, хакали юреметагам, хе? Олин нучатылларын туттарым було. Табуло, хе, де? Антон бастан тоғы та. Оғыларган Аллах точки кипенеден арияуд, хе? Үлөбетен аспыт сыл бүтүтер хаглаапыт, аддел бүтер беспет. Бұл проект сылы сорғоден оғыну сайынлары. Ол әбетер үйерін әтші, әбеге плашақы бұтыр наука, инновация, культура, онына дарас қайысқаларға жарықтанын сөп. Қолабыра үйері қөттігер конференциялар, культурны, тәрәйіннәр, ұйтылықтарын сөп плашақы егер. Анты білген бе онлайн үлілі бет. Бұл үйгі бейге онлайн үже плашақы бұтын арайды бұт. Платформа лидер ID деген бар. Ол онна арылды бұт. Сақа әрігер бұл бейге үйіс точка кепене олды бұт. Городской деген бар. Онна университет егер бар. Бейге детске деген бұл бұт. Қылы бұры үйері қөттігер онна оғыларға тоқ бұл. Тоқ тек қабей.
Туаннах литература барта бехе бар былади. Келен эми үлелинеп онлайн да литература, антон токтан библиотека бар электронный. Онан да эми туттон эп былади библиотека. Нүгү. Чахолура ким нүгү үтүрөш. Карда колу бурдан көрөй кайын же. Бастан турган колу же нучулу тыл, бутыл бастан элеттетип точка кипенни, үс точка кипенни бар болу бехе көрөп бутугар. Бутугунан жарыктанар. Мине дүбүнөн колубура бу местага келен энтуора Хлубра Бураектах, Имбулахана, Онно Туханнах, Ул Хайскауля Лигдер и специалисты, которые Ул тема Хептивер, Бирделя Тергинката или Юлия Тергинката, которая Мустан, это Галамуньяхтыр. Месте курдука дивит. Аннук-то? Ага, аннук. Блин, сада там берем. Точки пения ден коворкин. Кин Россия дюте агон туха курака вар. Хюс чёдан та таха точки кипения вар. Тох школьный ден, детский ден сох. Новосибирская га, лицей гер арлывута. Петропавловск-Камчатскага аскола игер арылывыда. Отан детская дейн формат хох. Беги бу хахайр игер бастыка булавыд. Онна Россия дейн бастыка булавыд. Барда чаттарга чо бунин я? Барда чаттарга. Онна билеген, онта раз ча форматта балы. Медицинская дадим бар, библиотека игер дадим бар. Онна беги эме бастыка булавыд. Ол ехин эме петнестях булады. Бу апробациялы дейл жавыд. Тон тохт холобур манна хас бидди коллектив бор баска тренери итенсет оглар даны терапиттере даганы хеп бу тренерге анта юрекке сайнери холон тренер ден тулы хеби холобура антон форматтар рас күрөктеги да болонсеп күрөктеги да болонсеп холору сагмал домат Треки развития дембаллар. Проектное мышление дембар, грамотность дембар, грамотность игер ол цифровой дембар, финансовый, грамотность. Олар уже дэттен вернехтерин надо болады. Предпринимательская дэтта бизнес дембар болар, преферентация бар. Олар уже верха кирелдер. Халканна тутасапын хэбэй. А ну корм бо точки кипения, хюсть одан там таха точки кипения вар. Университет игре ме вар, СФУ гавар, онна корка раз точки кипения лембе, бо лохан сеть подлади, ха. Ол оглар ме бо деттен, ол вирхка уже талан кирихтерен подла. Кинери гатта уже бигге кафсетан каян, тенге улелехан подлади. Лохан сеть подла, хюсть одан точки кипения бары бигге улелитроллар, ха. Бин направление дел кудук. Он. Бир ойдох санала жону тюмерге, онна буларган Аллах месте. Оннука. Онна ол проекттары, проекттары, оғылар проекттарын қайыр продвигай дейді деп көрдік. Тоқтар инвестициялар да бар болуқтарын деп көрдік. Онна төддіз қайыз қауытте новаторство и техническое творчество. Ота креатив көттіте. Онна олимпиадалар керелдер, ол барас. Онна НТИ дем бар, национальная технологическая инициатива дем бар. Тадыры ғырқым айты кәпсәнірім болақ. Сәптейін, оның мұны үйді әндірігі сәп, жәрі. Вот, оны күддік. Оттан, тоқты қабы өсі. Оттан, оғы, осайының әбәйтін проегін бейқа кәлін қайын әп. Оттан, ғаддар болады, о проегін. Продвигайдыр болла. Ол ен күндіз тәтшілер, тұрпеттер, оғылар күтін, сенергетін, плашақавытыр, үңіравыт. Білген пока онлайн, онтан бұлан бұтығар, тұққа атыржық егар, бұғылға арылық тақпыт, Ленин адейін, ати центрге, ати парка болла, проспект Ленин адейін, корыққа. Оны чисто коры тәрі оғылара дем батақ, республика өддінен. Барларын тарих бүтін әді. Ата көйер сетімен бұл тұрабы бүдің республике күтті әрі хүддәші бұл барақта. Білің қолуыра өтшіңді еге бұл салағытын, еге әделгітін қолуыра топ бар республике
осколалары гар бырдыгар биленен дактыр эле. Алар да кола үйрөт ура баспытатына завыштар эгенде. Кайта төрөппү колдоро билде, аны осколага тийген кими кара организатор коду, сасаны педагог коду кими кара этери. Колдор бири оотун эйдин кытта катары мандык үлөт тепдин барып өттөн. Эле улла даганы интернет нөгө эгет таккан келерди. Интернет на гюзе тоқсаны, беха библиотекада келген сөп. Ота библиотекаттары гүтті, осколалар гүтті, ами ханга үлеләнері бүтті. Ол үлеті бара турар, ол арылық бітіндіне, онна уже тан истектара олады, көрін уже. Ача білген арылды бұды да арылды лікті? Онлайн бар бүт. Leader.id.ru бар бүт. .ru ден сайтка бар бүт. Leader.id.ru платформа ол. Ал Россия дүйнө кийин Россия дүйнө площадка аны кураттар бар баалар деп күндүк ха. Антан токтой кабы онна. Та бастыкы форматын бир болор детская ден. Мисага сагалаандар сагалтар ди. Сеп то библиотека эгер кидде бу. Холобура. Холобура. Бастыгы то сүрүн вопрос болор буларды кайтак. Антан кажык сүрүн вопрос болор бие билген библиотека ден холобра сир мана агасты кеттакка ого холобра тардыган келбет сире боллага дей мен ага холобра үрөккө угуяр үшөдүгү өрөнөр ботаник деп курдуга оголор хаддар болактыр дей бие оны оголору бараларын бебетигер тардык бутун багарабыт ол ген точка кипения ден бу арыйдыбыт холобра ого мына бие ха келер мы рады каждому ден бие ме принцип тахпыт оны канык багар келбет ого бие ха бетин булуктах холобра кини тугунан жарыктынын баарын билектех ту ким болон тух болон баарын эми холобра өйдүктех бетин тугар онтон бие холобра бу нюргун эпитин курдук проекттерин сайынарых тахтар ди аны холобра тугарын хачуй эти тух бар эди ди кандын баара проекти кайан мен ыйтылар булактыр ди бие холобра кими булок бутун сөбүй бу бие проект бут дальше развивайся гынар дугам матту ден единомышленниктерин кайан булоктах оны маннык тени таха бие олор бутин бир семи когустар оны биеха каленер оттон арыллар иңинден тоқтар эме баалар тректор бар болоктур дейин үргүн сеп колоро эмне сиеттерен жакын баары колоро бие библиотека деген болор манда үйдө албак книге эле барып курдук кандыйбыт бтжигине библиотека кайыр үлелир кайсыкыда үйдөк албак болаа ди анатаанан биеха сакалы нучалы литература книге уусуран агылар тураллар онтон омук тылынан барды колоро мен баары английский тылы үйдөчүди билерим болодеон аксыз класский универнеминиги омук тылынан ден холобра центр для детей юношества бар эрде гана бар эти оннук сала тох отдел иностранной литературы ден онтон 2019 сылтан национальный библиотека косипите холобра национальный библиотекаттан келен көрүп кетен сөп ол онно чогана омук тылынан сурулуп омук тылынан сурулуп айымнелери булукка хеп булукка сөп сеп жүргүнө доктор бияга эренкелер кытын сеп болла 2016 2016 2011 616 номерге бүгүн бияга сага республикадан национальный библиотека салатын ого арылан агар кийин үлөхеттере келен ылжыты олороллор окурдук библиотека хебидисе Нюргена Петровна Рышетникова аны таганан бир ага алыбыт отдел точка кипения олорго Стручков Нюргун Викторович келен ылжыты олороллор эриен келенгит бягат ыйтыйлар гытын берекетин сеп терем Нюргена Петровна билгин колобура хин үлөлөбүн раттага деген библиотекага бытта де он кылылан көрүп кайын буганиттин он сыл андара өттүнө аны билинге оолор библиотека ажылары аны кинге агылара таханара каттагы эң бээн кетен көрүгүнө үрдээте дуу түстө дуу ото мен бу ого арылар агар кийинегер сүрбе лакка ананан келбитим ол иннегер национальный библиотекага онна тох город библиотекаларга үлөлөбүтим колобра греско үлөлөбүтим бизнес библиотекага үлөлөбүтим ону билген бу оголору көрдөкпүнө библиотека тун хыджылары намтаанигер аны кистебекка тиек кохуп ого хыджыра агаях агаян эрер оттон отон оголок ахпат тен болбатах биги холобра элбек исследование кетабыт
детское чтение день по республике. Он кордохонтон оголор, конечно, соцсети, блин, баргарет один оголор. Но олганам баран бу кинегене бэтин холобра бу кумага кинегене тутан оголор агачо ого эмие холобра эльбэх дегкохэв. Он пока облиген бу тон 50 на 50 кемере электронна агар, кемере кумага кинегене агар. Оголин бу бихи библиотекалар олог атынлык сайдах бутын надо. Уже атын сетимнери туттух бутын надо. Холбры библиотека эре, книге эре ден бихи уже интереги уже тардывап бут. Оголин бу. Сэп, тере бихи билин олог кылгас. Кылгас тохтолга варды бут. Ол кайнтан күнди истячлэ эриен калярин бихэха. Күнді доғаттар, тәтім чағын істі көрі олар оғыд. Бүгін бігеға оғы библиотекатын үліхәттер кәлінің олар олар. Оғырдық толыр айттаққа Сағыр Республикатын Асаны библиотекатын салатын оғы арылан ағыр кейіне. Дені аттақ, бұл әлінің бұрыс пегін басты күн өмірді жетігер бар. Тәлітті олар жәр бігеға түліпен кейді істі бет. Сегодня был вихабит тон до дуалая. Ванны гасилахпын. Билинге сайдулахканга республикас куалара бары билимчик калахтыры билдар дияхка. Мен санияхпар оону сайындарыга анан билимчика улихайта кенинганер бахты ары оларга удостоверение лах Тюэсканеларасына чоғу бері бұл уақыты ақтары ден әтейбер әйі саналы күт қайдақтары деққа. Мақтап. Сөп, федәші өте, маның сәбеске кем хағана бар әді? Мәтті де, клуб любителей дұтвары ден, любителей книголюб тұрды. Значок бар әді? Книжный клуб тебе күдікті. Ага, қалуырады ұсуйонларға. Общество любителей книги не деп күдікті. Книги деп күрдік, аға, оны бәдір тұспа значокты ақтар әді. Мен әжиде ақпар, ойдарда ақпар, оны значоктар балдарын өттюбін. Әптянаны жебеде антаға енан тұра болықты. Маңдық туыра бәле бар болуын сөп кенеде әтті. Неге кемен бұланна бұқытту бар есет оның кәпсеппекке дейінді. Жегінен нағай чүгей бұ әтейінеген мақтал. Қолыбыр бұ маңдық значок оңырғы. Оттын оның әме тұспы үп нады олады. Оны бігі бюджетный организация болын. Бігі өші казионный организация. Оның бәйбіт қолыбыр үппетін бәйбіт кәйін жағаммаппыд. Бігі қақамдас кәлер, оны коммунальны төлебірдер кәлерлер. Арай спонсордары боламмыд, көрді өммід. Бұл мәндік значок оңырғаққа ден әтей келер еқпітін сөп. Оны бұл школіне библиотекардер кенегелері ден кенерге өксін учебниктер болалар. Қолыбыр ұсуран кенегенген ағаяқ болатшы. Оның хем бір бұл муниципальный библиотекалар хем бір қолыбыран адалар. Ондық бәу ұлады. Сәп, деп, әме бұл кенеге ағыдығы әрімет өнің қайын, қолыр өті білген қатары үз кенеге деген. Баста өті құмаға кенеге, құмаға ұрылығы, өті бәкке өлер кенеге бет, электронай кенеге деген, сұйыппыра кенеге де, білген бұл ана қолыр сайттар балыр, ондың кейден атылығыққа сәп, бос қодылығыққан сәп, оны ағырға специалдық тәрелдер ең балыр де. Вот эти, ага, он это она если аудио книги на гильдии хасеп полара уолу, из тугунан, солунан, если бить телефон ламбия хайн, истебит? О, итюгунне. И пинге таком тары, агар деливин, кеддик таровай болок хайн. Махта. У солдата хантаман жакна. Эререрлик. Бирге түрэвит, эти дергел махтан ахыл сэвэвит. Тога жетакка, үшвэй, әкейдер де ағыр әкейдер де ағыр әкейдер де ағыр әкейдер. Оның бұл әпкенге үлігі сәңәрді олар олар. Мақтан бұл әдер үдіндарға бұл ұрған кәміне қапсы кәмігер сөтті ғой үйхаманы ұмырынан үлігі олар олар әкейдер. Қайғы көрді. Иті ағы сүрдіғын адылақ. Бейбі сөзеске кәмге ағын кәрбетонлар білімгенге өте өткәрі әдебіт. Жо, құрап бұт
оғылырыға сүрден білерге. Сөй бағаға оғылаттары, күргіттары сүйдеңдер бұд. Мүлтемі бұқты бұл. Ағалығаң дақы тұрмағы күрді көрер кәрілдер. Дені көндері де әйліктен ұлаған тұтылықта ақы. Оны үліғі де әйтейіне бағары бұд. Аны сөзді түрмі күске егітір. Үке түрінен қайас қола түріпті Олору картушка түйірен бұл олар бұл батчана ақтылар, батча тұғы оңырдылар дер. Білдер дәкіна қағыртын өңе сұрда түйі бұл телевизерге әрі-әрі-әрі-әрі-әрі ұлтақыны ма нүкөрдері болмаға ке картушкаға. Ол нүкөрдері үйін информацияны үйі ұлаған нүктұрты, мақтал. Сәп, мақтал. Сандыман жағына пуалдантан әрия бейерілігі стәтші бет. Жәрі күтіктаны білген өттін әтті бетті бұныне үз кенеге неғылан көрек қойын, сөрін өттін білдер тұғынан. Жәрі қандығын ордық білген ордыр олыр. Құмаға кенегені дұ, электронной дұ, аудио кенегені дұ. Антон, бұл әппетім көрдік бігі исследование өтір қолы бұра. Аңарынан, аңардыра электронный бетекан, электронный кенегелер ағалылар, аңардыра кумаға кенеген ағалылар, онтон үксілері, білген уже электронный ду, әветер кумаға ду деген уже хаяваттар, арарбаттар, бартын ағалылар. Онтон білген холбарете аудио кенеге дезінде, бұл аңдой ду үрдінен бейе қадағаны уже ете, күйіске кейренерер. Тоғы дедеқа білген күджік береме олақ тейбетті. Оны қолы бұл үліғар баран еңген дұу, әбетер жарықтына жанғын дұу, қолы бұра аудия кенегені қол бұған кәхеған, оны істеған де, оны ұлаған туақ баран ерер, тұрын дек қойып. Оны арағаны сайттар балдыры бүті, әсіпке бі сайтты кейден көріп бүтім, ол оны ұлағаны бұрыты білге әджер. Ол әбетер тексті бар, оны ұлағаны қолы бұры ағын баранғын, ән масынағар оларын баранғын, қанда ағын тоқты ауы сергеттен әнен аны аудио кенеге бұғытын істеккен сәп. Онтан бұл сағаран, қағар оларын тоқтатан баранғын салғы тоқты ауы сергеттен бәйін ағын керен барығын сәп. Ол әті қолы бұры, еккендерін тенге ғынығын сәп көрдік. Оны сайттырген бар бұл бұттыр әуеттемі. Үдден сауып бұтым, оны әргі үдден әлбіқ, оны ұсырын литература кейіп бұт әует. Аналарының бір бейлі өдден көр бұтым сәп. Қолы бұры әті бұл асылданар электронның кенегене ағар тәрелдер балар бұл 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 Қолуыра шырыйын еген бұртын бәйін көндерін тұрған берді қана қатары бұдан түргеннік ағар күрдің. Онда қатары ұдобны осы бітке ғана ауды ғасықа. Бәғат оны ең көрбік күтті қолуыра. Ата көрін қолуыра, өті мен білген бәйім әттіқі литресқа ағауын кенеген еп? Литрес. Литрес. Оның әмей өбірі национал бетек қолуыра кейренгіт әмей босқо, олық босқо керен ағықтың сөп қанның бар кенеген әті литреска. Өте күнінен? Сақан кетімі радиеті. Мені еқа тоқты бұны. Теке маға бол батақты болдар. Бәрін 12 жастан тоқам. Профсоюз таптақты қалжыптыр. Перемой эфирге. Онын әбі еқа бұтымдағаны сойын олақ тейбе дағын. Тоқтарым. Сәп. Жәрі өте беғы болағаны бұ Саха Насанайна библиотекатың салаты оға арылын ағыр кейіне кәлін ұлдеттір. Бұ тұлға кәпсетті олары бұд библиотека тұлға оны тұл кейінге ағы тұлға болады. Сәп, жәрі литереске кейірен ағауын дейтін. Жәрі бұ Саха аудио кейінге та әлбәға хоқ, ағаяқ. Қайын бұтты де, осын оң қолдан тақы ұлыттан, білген тұн YouTube-қа бүй білер бүтінен нүрбаттан тәрін әбәй мая дені білер бүт, бары онды қастығыншы кейі олар, подпискалам бұдады, төтті бестіктіңші кейі де. Оны тағанан бұланы, әйеқа бұ аудио кенегені сайқытыға керен кейі көрген әпті? Көрген сөп, подкаст бар, ол информацияны мен әтер күйім құқ үліхет бол бадақ болам дей. Оны сайтқа барта көстен тұрар керен көрек құтын сөп, национальный бетека сайты бар. Өтші олам оны керемін істеген? Кереген көреген істеген. Оны құлы бұра даже заказ енің ұрық құн сөп құлы бұра. Қанны кенегені істек білін бағар ауды идеев күрдік. Баға санаған өте терелдек қан сөп болдаға де. Өте истерическа еген дегенде. Сәп, ұрық осқолайын артық бұтынан бейіға англиске тұлға үйеретерге лингофонный класс тені арай бұттара. Ол әбеті лингофонный ден болдағана бұ англиске тұлық
истихтаақын, онтын онны қатылаңын саңарықтаққын, онны сұрылды бұтын көрімген сұрыйықтаққын де. Ата қаста нема күрді бола-бола. Бұрын ұшникта олар өретевіз, онны де ұштал бұд. Әтәр онны ол жинақ бұ англичанин, дұ әбетер бұ американец бұл американец саңар бұд тылын истеретевіз. Онны олар онны үйренінен мәқа қылағаниктарым хорықта бұл англиске тылы жүйдік бағылабыттыр, онны фианы бүдер бүттір. Әртебе болды, екі стылларын, өз стылларын болып бұда. Мен мәттіпатып үйрен бүдем, қомой оғын, англиске тылға. Қадан барам бұл неманы туғанан қолы ұра, кейік кенегені оғы жей неманын ақтырыққа себебі біттен. Қанарды құйдан көріп бет, оны маңды күрді күні қаһаны біттен. Қолы ұра сақалы кенегені, қолы ұра YouTube-қа келебен, әбә майы ағар классиканы қолы ұра де. Аламба, там, әрлік әрістейін. Оны ол ұсыран кенегені оғы тұттырам барынғын құлға ағар болағына бұл аудио кенеге бұра тұрар. Оны кене бәді тексті көрілуынар кене кітіп. Ағы тәбеге істің ағы ден проект бұтаме әне көрді құлға. Істің ағы ден. Істің ағы ендіктен бәдер. Қатты қабеді ете. Әне оғы әнекке таттыран ағар әбітті, оны қайыр әбітті ден. Менім неге мен ақтарым көрбітім оғылап бұл, оны қасты кенеген ағы бұттыра. Туамет үлелер бардылар дәнде. Вот эти истинные вот улелигиджер, он на холо чинчии пока он ролик пытся был ханга был ирн ханга галатах пытти хурбе бирсулга, он на холо брать бегите бид да холо брать кастават ах папа не индевет, холо брать бу манеки нигде ах потен надо манеку ухола бу тиндин эми уретер балахтради, манека аган тон бастан уретий барар бастан агар балахтради экстен он тон уже ухолан бараллар, он бид да холо брать кастават, бару уреню котте хвилхеллер, он эти проект пытеми тух тех кохби и никилях тех пинхеп. Ти истинг агыден, но сайптер кирен бахалсты көрөрүн. Сеп, нүкен бүтүн эсе бири маннагы эхиттен бу библиотека ле хеттер тайды кун бар бу деп пин, муну багара ле пин же кайын. Колор билген булар бирди кылгаты кеме. Колор коёр ситмиңер кирен барынган эн колор кандыгара усуран кенеге Джек Лондон колор белый кылык туунан кенеге усуруй бу касарасылла кону олок кылгатылган усурулда жара барды. Вот тогда тох тох на кашенере. Он холора агабун, он тут сиренин, где вы курду ханана. Киевин, Лев Толстой, война и мир, ми. Это как би к стране сахарлу того лу. Киевин, Достоевская бы нагавин. Эми коребин мандык, я романнер, сехнер. Если мехдевет то, а волорм да холора братим билер курду пон. Тох тох на хорлу бутун, ким я авто да, нами исигнятин билбепи. Вот он бегами национальный библиотека именник проект Ахпат, книги кратко день. Он ими кирен корюхотен сёп. Вот он холобра того мехендей. Кихи холобра бу, наха чуйду хрулу дей паттакаджик, наха интригене паттан ден холобра өсселан ағын сёп полады. Ол кинигене уже бли улахан варианыгар, толору варианы. Сёп, чар бе, дин кылгас. Тохтолгы варды вот. Анта тя тюмектюр тюмекты кирек бит. Тәдім чәғағар оғы библиотекатын үліғеттер кәлін ғылжытты олар олар, күнді істәшілік, күнді көрәшілікті бәкі дейін білер бұл ұқтағы тәйгеме оғы ғыджаңғыд, бастықы алын класс көріне керен барыңғыд, класс салая ғычығыд, ам бастан библиотекаға, библиотека дейін ғытты білсейінер бітен, бастықы де онында сұрыттарығы дейін еға, оны кенеге, бастан чара симбаны берелдер бұл ағаты де. Оны әлбірақ кенеген ақтаққаны бейдері қалыңы берелдерген еді. Әтелі үшігі қарттың алақ, әлбірақ ұрхуйдақ кенегені бұджа жан ұлағын күрдік боларды бейқа чоларға қолауыра кеменден. Урфин Джулс там, волшебник изумрудного города, білбәтчей ұйгат ақсар там, индегуді Чиполина, үшігі үшігі ұрхуйдақ, үйін болалар әті. Олеген ол ұнтан-таттан қаттары ұлан интересірген ағар тогда агара тебе полагать ого хотя, блин, ого автор дарен тут на карте кэпсит эти хокенеп, эти этикетки, ого автор дарен которые любитьен, то есть бактери, сакахеригер, бо хахалы хурьер, ночелы до хурьдунача, то есть бактери блин. Он тун ого автор дарен холобра именно ого автор дарен холобра этергеден мин кимитемете Иван Мигалкин этемете Огдону этемете Нулганет Мария Прокопьевна бар момагалар. Онна холобра театрын сурыятчылар киннер улаханда жоңго хориялар, кроолорго да хориялар. Онун ога аптырадан олох агаях. Жигинен оттун олох кыджык ого хориялар устук болора болу. Ама устук болора болу. Ого биле кырахым яны да аны кыратык
тугу бартын билен олорди огону хим бир албын навакын ону таланнах шойдугу оглорго хорияр особенно эдердерге мен комойого хин табаден кимида кене пеппин бу олог ого хорияч тахджар олог чагылга хорияч ден кене пеппин онто тепитим курдук огдо он Иван Мигалкин билген Тулбас жила та хай та гай. Урок полана бу аргангли литература деньге тулбас. Туго вар булатче. Анда же биеги тулбас трабда дай ужуретич. Ото бу кенеки хам анрак чуй тулбас холбра курсун нах тулбахан. Каратыгане тиқ маграмин. Наха чуй кенеге бар. Ону эми холбра эми усту гите. Ого литература тан тулбас тан тахарар ден. Ирхаттар дах бхилах. Сангина этих пембаровым мин холобра Владимир Сангидин, кини блин историал ради кини где боими беги конкурс подаркать туда кайлах полбуда, бо Арктика белый мир Арктики через призму детской книги день, оно сахалы да тылга карахсаннах омуктар да тылларынан оголорго хорьерки олога гаях дех пин багарабын тылбашчыттар эмия гаяхтар олойна тубу би конкурс бутун бу кенгенге абтахара хатыбыт именно бу проблема үескете сурыячылар гаятлар тылбашчыттар гаятлар худогонюктар хуктар то хук керет хуктар дебеппин эмия гаяхтар оно Холоро бы общественность, государство, а тем не менее бедным балгам до туга мне урон надо. Вот он бельгит курдук были амматчиген премия барди в области детской литературы. Оло на холобра, я мне говорю, хоть он все. Сейчас я хочу тебя чего-то генерер. Утюгунен. Утюгунен. Так, бо интересно, я бери его на туда, он махтана бы, а когда детка, он на волна. Эти би вопрос не имеет докутар. Эти то хахалса бита олоксота вайга кыен килбек кажарди. Исне кадере жуйтери ячигин буланыт. Эти ни көгүлө аңыт. Оңоттурур күтеп де болдор ул ханжыла болуп өтөдү. Сеп тот саха бичеге бары төлөп өнгө. Бары туруруна хажалар курдук көрөбүн. Сақалы та саңара сақалы хурьер болара сақабы жеген төлепең приложение тигер. Хидда түргенник кирер. Ким турора ликтер турорунун төлепең өтүгер. Басапка хурьер гатагарин сақалы бичегенен сақалы букуманан сурую котун анада. Ага, сөбде бу эсэ кыраты гынде кайын корсуннах. Эзобери Маленький принц. Маната этэлдер де. Кихи олгон устута үстэ агыхтахти. Ого, ходжан, терапип болан баран, отын эхэду эбэду болан. Отынна бу, мин билер бинен холобра юрэппеттер бхалахти тылбасчет юрэгар билегин. Холобра урут Москвагайн баран юрэнэллер этэди. Билегин оннук набор соуға рапып бхалах. Сэм, отын, каттан таққар бэшэкэ бу барынық хэптэх кенигэлэрэгин эхэгэ рекомендашу гудук бэрэ гатта. Ого кинигелер. Бирен бе аллага дебе. Махолор кандык так кыбыт кинигелер баалдарды. Аярдары кыттонук күскөлөлө хабит. Кинер бехиттен айталар, бехикиннерден айтал хабыт холобра. Канны кинигени ордуга тыга барарын эмин. Хакасты эмете чуполинаны она билбесе эддетте. Аярдар каяны бешакка таарыны эле билбетче ыйга таксар ден олох улуу киниге. Эсе беха киниге. Эй, истечив кыттар. Утёгненные. Ой, бантрон таял. Ханала без имеля. Передача Васайдан Шуриннен. Оларго таяла боллагана. Ары, сыпах передача бол, болла дианывын. Дере? Тодия. Мэхэнэ ахпынан, оғаока аллаллах ты боллар, манда тэрэп биттэр. Арасу чуталлар, арасу суруячы. Оху ящылар эйнэрэ бары, бу телепиннен дэ кыттыг ахтарын шептяха дээдді. Тоди тегін оба пруа ахар күшкі тұрады әтті. Оны тоғыра бейжінна бі сыппақ активнай хоқпайтык малыған яхидлер. Дина маны передачын ойбан тәрігерін самы хөптәк әтті. Ән жону көгілен оғой сайдарын балыған ясын вескеді әтігін. Оны тоғыра нәхленне бұл түрі күтті бата әтті. Ол балыған ясын маны кетейді әпін. Баста кетінен. Мәні әқпарете Ол школаларға құшталар құлап обатақты әтті, балылар әтті. Оны басын түмен туақтан передачыны сұтығыр қатай балығынен үйес кәте қанады әтті.
Оно унары баллар не вискетия ханада. Отчетого манна ого бяса да хален передача кытта-кытта баллар не вискетия ханкален шеп. Эвэта телефоннен да кытты ханеме хэпта баллар не вискетия шеп. Онан же хэлер-эвэлер манна сытыкаян активны кыттыны баллар не вискетия ханада яна хайдай. Махтар Иван Лаврентьевич, хэрэкэтэр отто бу биги бастыга кардылар бу тек касэм, окутуготтон бу биги национальная библиотека не гэтта бу, сонан бу культура долгуна диэн бияр ажэтэр бар бириге, тан каракаралан улэлэнь хэвит, биребит ханга, сылтын эр ордук болу улэлэвэв бит, эфидя харбах кен байтык брани хэвит тек айын, он оттон бу ыйтыга бу вопроска биге мэн тахалгы улэлэх бит тек ханы бут, оннук батта, Нюргена Петровна. Менде түйтін ұндық бәға болаға дейін бұл культура долғының күтті бігі бірге өлес піппет. Хаға дөләнірі біт. Оны де хамы хөп көттін, ұчуталлар оның күтті ғақты ақтыр, сұруятчылар күтті ғақты ақтыр, сударстынны үлхеттер де күтті ғақты ақтыр. Холуыра бігі манны бұл библиотекалар кәлен ұттын манны бұл ұйытығыны көті қолыр ұрбұт үчігей де ханы өмін. Сәбде бұл хағаттан тақықтақ кенегелер, бәчәттен еқтақ, тортон химбит бягат туспай испеги ингу донгоро гуполло де о бачагар бачча класс бу класска дере бачча кинеген агыта тур бланин бара боло де аха тун кинегеннен огоно хачы ден туспа улхан үле барар онно холобра бу оголортон даганы бу анкета көрдүк итаган тугагы катын багараган ден учуталдардан да холобра итлаган онне библиотекардер бялереми холобра манны кинеге тиймериген манны заказтык патнада ден барсеп. Он то холора бігіт електронний бібліотека, вот я читаю з рождення, он на школа день сегмент нардахпит, он на холобра мін бу пятерка, хюрбе бірсілга ханни кінігалера ілан ахпиттарин етіх етіме тяхев. Сюрін ілан ахпит. Сюрін ілан ахпиттаре, ту агалдаре біттері лінгі олар хев. Сахат абриннарин агалдаре біт. Апта қолбоячан ден кініге бар, онно охоннор, осториялар, кепсеннер, табрыннар қомруннюктара ол. Меник-менік ян ден остория, саха осторияларын хөвілян ағалылары біт. Алексеев Иван Гаврилович соғалджа толбанна он ғылан ақпыттар, бұларын. Онна Артамонов Иннокентий Иванович көк қону красаста оғыларғы қохоннору. Білген оғылар қохон ағар болан ереллер ден әтекпін бағарабын. Онтон бу холобра бу олунню токсунню ыйгади үлеген бай токсунню ди туга ахпыттар ялан. Эми сахата абрыннара меник менигиян Неустроева Анна Денисовна тергехеттер ден кинигалере. Онын эми жити соголжы толбонна ага жылдар жоннор. Маннык этихпин сөбаттан. Онна чабы чабы чабыра хафтар. Эти саха литература. Саха литература. Саха лы кинигане элбага улассаллар ду нучаду. Оту бихи билгин качақтынан олар бітті. Стационарына оғылар холобра төрепіттерін әрекітті кәлелілер. Әрдеттен сұрыйттар әқтірін әді. Оны үшісі холобра анализ мен бәйім бүден әтті қығдәлікпін. Сақалына ақпыттырды, нұчалы ақпыттырды дейін. Хеп, оны хем бір кихи аға яқын жар оғылын. Түн пака оғылдалы көнінің ғырайты Сәп, жәрі ұқырдық бігі істәшілі күндік өрәкшілер, бүгін бігі оға арылан ағар кейінен үліхеттері кәлін ғылдыттылар. Ұббалы өрінтеу сәтті бігі бір әрілдіға істәші бүйт, апшысына корреспондент бүйт. Әтәрі құрға маны берілер әлбеті қаны сұтырғатан еқа дейін, оны тұз бастығы қардылар бүті еқайын болға Қаған бары қанды бары кені библиотека онын кен тұттырды. Беға бұл батшы ғылаққа бәшәйтінен таққы бұл бұлыргі кенеге оғыты қора бары кенде өкірді. Оттон мен білер бінен чордон бір сылтан бұл арылы бұта де оғы салаты национальный бетека. Ол онтон қал бұт кенегілер барлар хеп. Оны туға ден, жіктеті ден, бұл оғы салаты арылылар ден, бұл бүтін Россияттан, Барытыттан кенге үппіттірі. Москва, Ленинград, Калининград, бұл қоратартан баралардың бұл кесері кемегер чордың бір сылға теннік кенегелер кәлбіттірі атын библиотекалардан. Ол хүн ол кенегелер қолыбыра бағылар дейіқпін бағарап. Бұл құлық бұлыргі кенегелер ауғанда тақта. Әлбәқ деп әппін, бар.
Онук бар. Очына бу беха Пушкин атлы национальная библиотека уну. Национальная библиотекадан келген көрөк көтүнсө, онна биге холобра бу библиотекар күнүгө эреген таһаран холобра выставка ен оңрок көтүнсө, бутан мен бу качак кемегер ота куяр сети менен оңрок атык бут чогуну бу индиген тирене болдуганы. Сөп тө бу эметил бастыргын не кайым мен тотин тул бастырын ашы билеби. Гарри Поттер ден киниге бар. Улуханоттон эте кылды. Бу 2-нчы сылдардакка Оғылың Луханның бары ағын анды дүддігі рәсімінің бейтілін әтаққа бұм бол бұта жақайын. Ағыр бұм. Бұра Луха ағын кенетін әтаққа бұта. Кенетін әтті. Қаным әт, ендік Лухан бестелдердір хақылы тұл бастын ұқтарады. Әтті бұл, мен сана бар, ендік тұл бастынары болыр, наға шөй бол әті қолы бұра. Оны әме анал өректі Оны Гарри Поттер гэттон. Бу билген дагына Гарри Поттер бума бар. Бу биге бу как раз фестиваль гэтэр бутгэр эмие опрос күрдүгі пыппыт. Оны хим бир олог төрөп бүттер дагына оғолар дагына хамы хөбілүйір кенегелер Гарри Поттер болбыт. Сәп жүргінді үстәшілер күнді көрәтшілер кенегене ағын оғолар күту сенлер кетейін әме кенеге ағыға бәғыт көмілі хүн. Келлерин, библиотеканы гытта билсиһиннерин. Бүгүн бияка ылжытаатылар, сага национальная библиотекадан салатын ого арылан агыр кийин үлөйттере.